Manghu nangne Congress atum vang thathe. Latum arideng sorkar ta ave, jat nangkerapji ason ajakong ta ave. Jongsi nangrap nangji pulote, ilitum kachinghon ai CEM Tuliram Ronghang alangli abangke nanglitum aphan nangrap un. Team Karbi Anglong atum abangke nanglitum keduk kesung alam, lang kejun longle ahomoisa, tovar ahomoisa, mei ahomoisa, school ahem ahomoisa, community hall ahomoisa, jongsi pine do pulote, Team Karbi Anglong a-leader Tuliram Ronghang si nangklempi unji. Dak ke Khorsing Ingti ex minister ta nangklem un-e, Rajiv Teron ta nangklem un-e dak ke, nangklem un un-e pusitame dak ke Team Karbi Anglong leader Tuliram Ronghang lap kalite, Kache Rongpipi baideo EM akehaipi. Lasi Congress along kedo akorte ingjir atum tame pini dak nangmarsulo. Lapen thu dothulang. Isi kangnek meme, kahiji meme a-party dolang. Lake APHLC pulo. Don atum. Latum ke mai meeting kedo aling si Sixth Schedule akitap ottan titi. A-leader komat abang lo, J.I. Kathar. J.I. Kathar pulote lake a-ong ani hu ave amonit lo, a-Karbi lo ke. A-ong komat ne, ani hu komat ne si chinine lake. Athema alangli kata Kathar, apiso ta Katharpi ke. Lasi ani hu avelo lake. Kathar asor helo a-ong lo, Kathar asor helo akorte lo, Kathar asor helo asopo lo, Kathar asor helo amehai lo. Karbi Anglong ke la inut nar amonit lo petang. Non Sixth Schedule pangtang nai abang ta ho. Sixth Schedule along aron ajutang do itum Karbi Hongari itum aron, Karbi Christian atum aron, itum Homasa along si aron do mati di. Kurkur hijan ke ilitum ke chepang di chepang do longle bo. Ma lon ma, longle ke di. Jongsi komat ne a-ok, a-ot langno abang jongsi klemdet pulote lason abangphu abangke Homasa along pensi phlung phuji ke di. Kephlung phit nangji apor lo non ke. J.I. Kathar aphan kephlung nangji apor lo. Karbi Anglong arat atum, lapen dak Socheng Dhenta arat atum lo. Inut banghini akorte do, do pu, dak ho, kedo ke kali, achili, achili ta amu phe bangse pu. Lasi neli chiningrilo bangso platform pen. Nangli jongsi Karbi akhei aphan chinghon, Karbi Anglong aphan chinghon, Hemprek jongsi nangji, Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote, aphu kaheno a-party along dodunde pen BJP a-party along nangchepa-okdun noi pusi neli chiningriji. Lapen Brisdong Boithalangso candidate Rupsing Teron, ilitum kachetoidun a-candidate Rupsing Teron nungjelo ke. So Sixth Schedule alam aputhak pen. Sixth Schedule pangtang nangji pu apharman Diphu rongsopi along risomar atum aphan ari akan pave-et, ape ari pachephlok-et si tovar kapadam ingcham akam lo mati di lake. Aphu kaheno atum si hai ke lake. Aphu heno netum hai ma lason, cheplang hai ma. Rat angno, anerlo erdamdang. Rat angno si ape ari chephlok-et si damlunlun, son atum aphan ingcham pu bete ma aphan si ingcham pulang. Lapen kapinkhat abangke ingcham apo lo lake. Ingcham apo pulote lake J.I. Kathar si Sixth Schedule pangtang. Kejong ke Sixth Schedule pu ke MAC keman kangtung ong, MLA keman kangtung ong, MP ke keman kangtung ong ajoine si Sixth Schedule pu risim ason ne otpo lapen rat along nangpo, rat ta nangkroipo pusi kamatha. Rat atum ta non ke kilu kelom arat kali non ke. Politically conscious lo non ke. ৰাজনৈতিকভাৱে বহুত সচেতন হ'ল এতিয়া কাৰ্বি সমাজত। Lason ahomaj aphan ke J.I. Kathar nangchongthui thekthe lo don atum. Lasi mo pen Rupsing Teron pu, na J.I. Kathar a Sixth Schedule pangtang nangji pulote Thero mane chonal bo pu. Reng-ang reng-ung ke Thero atum ke longpen choi chingthang the mati di. Lasi ilitum ke Thero kali ke, itum ke monit ke ho, itum ke ong